Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg cov mloog sawv daws. Zaj hnub no kuv muab coj los tham rau peb mloog mas yog ib zaj dab neeg ntev ntev yav puag thaum ub lawm. Es hmo no ces kuv muab coj los tham piav rau peb mloog ua ke tias seb ho yuav zoo li cas. Mas tej zaj li no kuv muab tham cais kom meej hais tias tsuas yog ib zaj dab neeg rau peb mloog ua txoj kev lom zem lawm xwb. Es cia peb ho sib cog qab mloog ua ke tias seb yuav zoo li cas. Ces txawm nyob rau yav puag thaum ub ces txawm muaj ib tug tub mas kuj yog ib tug tsis zoo nraug pes tsawg. Nws kuj yog ib tug hais lus qeeb qeeb phem phem ntsej phem muag. Nws lub npe hu ua Tub Lib no. Ces nyob hauv zos ntawd mas thaum no tus Tub Lib nws twb tiav tiav hluas nraug li 17 18 xyoo. Ces nws kuj pom Hmoob ib tug ntxhais lub npe hu Maiv Ntxawm no nyob puag tom ntug zos mas yog ib tug zoo zoo nkauj heev. Ces txawm ua rau tus Tub Lib no nws nyiam nyiam ces nws thiaj li niaj hmo mus tham. Tab sis mas Maiv Ntxawm yeej tsis nyiam Lib ib qho li. Ces tus hluas nkauj uas yog Maiv Ntxawm ntawd nws yeej tsis kam nrog tus Tub Lib no tham. Tab sis mas tus Tub Lib no nws ho yog ib tug niag siab ntev ntev ces txawm hluas nkauj twb tsis nyiam yus kiag, thiab hluas nkauj twb tsis kam nrog yus tham li los nws pheej tseem niaj hmo mus zov. Ces nws pheej niaj hmo mus hais lus rau Maiv Ntxawm, pheej niaj hmo mus nyob ntawm phab ntsa. Ces niaj zaus mus tsa tus hluas nkauj hais tias, Maiv Ntxawm, koj puas tau tsaug zog? Koj tsis tau tsaug zog no ces sawv daws nrog kuv tham ib pliag. Ces mus tsa tsa hu hu li no ces tsa tsa txaus los ua cas tsis hnov tus hluas nkauj teb. Hu hu ntev loo tsis hnov tus hluas nkauj teb ces tus Tub Lib no mam li rov qab los tsev. Tus hluas nkauj kuj xav tias tsis teb li no, nyaj ntu puav xwb ces nws yuav ua ib siab tsis tuaj saib yus lawm. Los ua cas tus Tub Lib no ces nws pheej txawm cia li niaj hmo mus nyob ntawm phab ntsa tsev pheej niaj hmo mus hu tus hluas nkauj ntawd na. Ces Maiv Ntxawm yeej tsis nyiam nws ib qho li lauj, yeej tsis xav pom nws li ntag ces ntshai tsam ib pliag tham ntev tham ntau los tseem tau yuav tus niag Tub Lib ntawd thiab no na. Rau qhov tus Tub Lib ntawd mas yog ib tug uas tsis zoo nraug pes tsawg os. Ces tus Tub Lib no mus tsa tsa txaus tsis tau tham tus hluas nkauj ntawd ces nws kuj cuab tib ntxo mus nyob lawm puag tim nram roob txoj kev yuav mus rau puag nram lawv cov teb. Ces mus nyob tid tos seb puas pom tus hluas nkauj tuaj tau nrog tus hluas nkauj tham no. Ces tos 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 noj tshais tag ces tus hluas nkauj uas yog Maiv Ntxawm ntawd txawm ev hlo lub nyuag kawm, ces taug kev mus ua teb ces mus txog puag tim dawm ces nws twb mus pom Lib nyob ib tug ntse ntsees puag tid tos nws ua ntej. Ces thaum Maiv Ntxawm mus txog ze mas Lib hu Maiv Ntxawm yeej tsis teb li, cuag nkaus li yeej tsis pom muaj neeg li ntag. Maiv Ntxawm ces yeej xam nuj nuv ntsia nram tej pem tej ces dhau plaws kev mus lawm xwb, yeej tsis teb ib los yeej tsis tig los mus ntsia Lib ib muag li os. Tab sis mas Maiv Ntxawm txawm yuav ua li ntawd los ua cas Lib txawm cia li ua siab ntev ntev tas zog, ces niaj zaus mus nyob puag tim tej dawm roob tid tos, tsuav kom yus tau pom nws ib pliag xwb no na. Ces nyob nyob tau ntev tom qab lauj, Lib pheej ua li ntawd rau Maiv Ntxawm tau muaj li ib tog xyoo nkaus. Ces ntshe thaum no xyov yog ua cas tus Tub Lib no txawm cia li mob mob na. Ces mob mob tau li ob peb hnub ntawd xwb ces mob mob tsis zoo lauj, ces Lib txawm cia li tuag lawm lauj. Ces thaum Lib tuag tag ces lawv thiaj muab Lib pam tsuag tsuag tau li ob peb hmo xwb ces thiaj muab tus Tub Lib no kwv coj mus faus lawm. Ces thaum ntawd mas kuj ua rau Maiv Ntxawm zoo siab kawg nkaus li qhov uas tus niag Tub Lib no nws tuag lawm ces tsis muaj leej twg yuav tuaj tab kaum Maiv Ntxawm ntxiv lawm na. Ces Maiv Ntxawm twb nyob nyob los tau ntev tom qab no tab tom txog rau lub caij uas Hmoob tej nplej tab tom pib fab zom zaws pib zoo nraub zom zaws ntag. Ces niam thiab txiv thiaj txawm txib tus hluas nkauj Maiv Ntxawm ntawd tias, Me ntxhais, peb cov teb puag pem teb los kuj fab fab lawm thiab ces koj cuab tib ntxo tag kis na, es koj mus rau pem teb mus nrog peb cov nplej rau. Ces tag kis yav ntxov ntxov qaib qua thawj tsig xwb ntag ces tus hluas nkauj yeej sawv los ua tau tshais. Ces noj tshais tag nyuam qhuav pom kev zom zuag xwb ces nws thiaj nkaum hlo lub nyuag kawm thiab ntim nyuag pob mov rau hauv ces nqa rab nyuag txuas ntawm tes taug kev tuaj mus rau puag pem teb. Ces yog ua cas cov ntxhais thaum ub los yeej nquag tas zog, tuaj mus ua teb mas pom kev zom zuag xwb yeej tuaj mus lawm ntag. Ua teb ib chim zoj mas twb tsaus ntuj lawm ib pliag mam li rov qab los txog tsev no. Ces Maiv Ntxawm sawv ntxov ntxov tuaj mus rau puag pem teb ces Maiv Ntxawm taug taug kev tuaj mus txog ntua puag tim dawm, tab tom pom kev zom zuag thiab pos pos huab thiab ces ua cas Maiv Ntxawm txawm saib ntsoov ntawd pem lub nyuag dawm roob ntag. Ntawd pem mas txoj niag kev yeej tho tog du lug xwb na. Ces Maiv Ntxawm txawm saib saib mus no ua cas txawm pom niag Tub Lib ntawd twb los mus sawv tib tug ntse ntsees, zoo nkaus li nws tig ntsej muag tuaj mus ntsia rau Maiv Ntxawm ntag, ua cas ua tib tug niag luag nyuj nyav tuaj thiab. Tab sis mas thaum no tseem ntxov ntxov pos pos huab ces Maiv Ntxawm kuj txawm xav hais tias nyaj yuav tsis yog tus niag Tub Lib ntawd rau qhov tus niag Tub Lib no twb tuag lawm. Tej zaum nyaj yuav yog neeg dhau kev tej los mus sib tos xwb no. Ces Maiv Ntxawm txawm ua niag feej duj dag tsis tig los mus saib li ces taug kev ncaj nraim los mus txog ze tsawv lawm. Nws ua niag txaj muag tsam tsawv ntsia hauv av ntau xwb yeej tsis tig los mus saib niag ntawd li no. Ces Maiv Ntxawm taug taug kev los mus mas ntshe twb txog ze heev lawm ntag. Deb kawg no ntshe tsuas muaj li ib dag ntau no xwb. Ua cas Maiv Ntxawm txawm hnov tsw tsw nyoos pem qaum kev tuaj ne? Zoo li mas yeej tsw iab khoob sab pem qaum kev tuaj xwb ces, thaum no ces Maiv Ntxawm mam li tsa muag los mus saib kiag seb ua cas yuav mus tsw nyoos tsw lwj tag npaum li ntawd. Ua cas Maiv Ntxawm tsa muag saib kiag sab pem qaum kev pem cia li pawv du lug yeej tsis pom muaj ib tug neeg li. Thaum no mas ua rau Maiv Ntxawm poob siab nthav xav zoj tias, ab, ua cas tas tas kuv tuaj txog pog tod yeej pom sawv ntse ntsees dub nciab pog tom dawm roob los sub na, ua cas kuv los txog ntawm no cia li ploj ntshis lawm ne? Ces thaum no twb ua rau Maiv Ntxawm ib ce mas xob pes vog ho zoo nkaus li tseem hnov tsw nyoos tsw lwj ntxiag. Ces Maiv Ntxawm thiaj li txawm taug kev nrawm nroos dhau plaws ntawm lub dawm roob los rau pem teb lawm. Ces thaum xub txog ntawm lub dawm roob ntawd mas Maiv Ntxawm kuj ntshai ntshai thiab, tab sis mas mus txog lawm pog pem teb mus dob dob nplej ib chim zoj ces nws kuj siab loj tuaj kuj tsis nco qab yuav ntshai lawm. Ces dob dob nplej yuav tsaus ntuj los ua cas cov nplej no fab fab tas zog yeej dob tsis tau txawj tag li. Ces Maiv Ntxawm thiaj txawm xav zoj tias, ab, mus tsev los deb deb thiab ces tsis xav mus tsev ces cia kuv pw rau pem teb no ib hmo tso, tag kis kuv rau siab dob ib hnub saib puas yuav tag li cas. Ces hmo ntawd ces Maiv Ntxawm txawm pw ib leeg rau pem teb na, nws paub tias ib leeg pw rau pem teb xwb ces yuav tsaus ntuj xwb ces nws yeej los npaj ua hmo noj tsuag tsuag tag yeej los mus qhau cev pw rau hauv lub tsev teb ua ntej lawm. Ces nws pw pw lawm ib chim zoj uas nws twb tsaug ib tsig zog tsim dheev rov qab los txog, uas twb yog tav caij lig heev li yav ze ze ib tag hmo lawm. Ua cas thaum no ces Maiv Ntxawm txawm cia li hnov dheev zoo li yog leej twg uas los mus nyob ze ze rau sab phab ntsa uas puab rau Maiv Ntxawm lub txaj nws pw ntawd, yeej hnov ua pa suj sum sab nraum zoov tuaj ntag. Maiv Ntxawm mas xav zoj tias, ab, puas yog hmo no kuv tuaj pw puag pem teb no, ntshai tsam ib pliag muaj neeg pom hais tias kuv tuaj pw ib leeg xwb lawv txhob txwm nyas los ua phem rau kuv li cas os. Ces Maiv Ntxawm thiaj txawm sawv tsees mus nkaus hlo ib rab txuas coj mus tuav rawv ntawm tes pw. Ces nws pw pw lawm ib chim zoj ces mloog hnov lub suab ua pa nraub txaus. Ua cas thaum no ces txawm cia li hnov hu kiag ob peb suab sab nraum zoov ntsiag twb to tuaj. Maiv Ntxawm, koj puas tau pw os? Hnov hu kiag ob peb suab meej meej tuav kiag Maiv Ntxawm lub npe sab nraum zoov tuaj ntag. Ua rau Maiv Ntxawm mas ntshai kawg nkaus li ces Maiv Ntxawm hnov ib ce xob pes vog sawv pob qa kaw zom zaws. Ub, lub nyuag suab hu kuv no ua cas zoo nkaus li txawm thooj li lub nyuag suab uas yav tag niag tub Lib ntawd niaj zaus tuaj tsa kuv. Nyob tsam ib pliag yog niag tub Lib ntawd tuag lawm es lam ua dab los hem kuv li cas ub. Thaum Maiv Ntxawm xav tau li no mas Maiv Ntxawm haj yam ntshai, ces Maiv Ntxawm thiaj li txawm pw twb ywm tsis teb ib suab li ntag. Nws kuj txawm pw pw li ntawd mloog mloog ib chim zoj ua cas hnov lub nyuag suab no hu hu ob peb nyuag suab ntxiv xwb ces txawm cia li ntsiag moo twb to lawm thiab. Ces hmo ntawd Maiv Ntxawm pw pw ib hmos tag kis kaj ntug twb pom kev ces Maiv Ntxawm txawm rov qab mus dob nplej ib chim zoj. Ua cas tav caij hnub twb qaij nroos lawm tab sis mas cov nplej tseem tshuav me ntsis thiab. Ces Maiv Ntxawm thiaj txawm xav zoj tias cia kuv rau siab dob kom nto plaws luag tso, es kuv mam li mus tsev, tag kis ces kuv yuav tsis rov qab tuaj lawm. Ces nws rau rau siab kheev dob tsuag tsuag cov nplej no nto plaws luag. Thaum no Maiv Ntxawm mam li tsa muag saib no, ua cas twb tav caij tsaus ntuj zuag. Maiv Ntxawm mas xav zoj tias hmo no kuv yuav mus tsev na, kuv yuav tsis pw rau pem teb no. Nyob tsam pliag zoj rov qab hnov niag tub Lib no rov qab ua dab los hu kuv li qub dua. Ces Maiv Ntxawm ncaj nraim los txog ntua nram lub nyuag tsev teb ces nkaus hlo lub nyuag kawm ev kiag, ces nws txawm taug kev ncaj nraim los mus tsev ntag. Yeej rhais ruam nrawm nroos ntag, yeej paub tias tav caij no lig tsawv lawm, mas yuav tau mus nrawm nroos nyob tsam pliag tsaus ntuj ib tog kev thiab yuav tsis tau luag. Ces Maiv Ntxawm taug taug kev los mus tsev ces xyov yog ua cas hmo ntawd ces txawm cuag nkaus li yeej tsis muaj ib tug neeg mus teb los tsev li thiab. Los xyov yog hais tias lawv twb los mus thaum yav ntxov ntxov no tag lawm, ces yav lig lig no ces tsuas muaj yus tib leeg taug tib txoj niag kev ntsiag twb to xwb. Ces Maiv Ntxawm txawm taug taug kev los mus txog kiag ntawm ib plas nyuag hav xyoob. Ntawd mas txawm ua lub kwj ha zom tsawv ces sab pem qhov niag toj ntxhab ces txawm ua ib phab nyuag hav xyoob plag nplas ntawd rau pem ub. Thaum no ces koj ntsia mus deb rau puag nram tej pem tej ces twb pom tsaus tsaus, ho zoo li koj txawm pom neeg los koj yeej zeem tsis tseeb tsis meej, thiab yeej tsis paub xyov yog leej twg lawm. Ces thaum no mas Maiv Ntxawm yeej taug kev ib leeg ntsiag twb to nrawm nroos los mus xwb ntag. Ua cas tam sim ntawd kiag Maiv Ntxawm tab tom taug taug kev los txog ntawm lub nyuag hav xyoob no, ua cas zoo nkaus li Maiv Ntxawm txawm cia li hnov dheev zoo li yog muaj ib pab qaib qus zoo li tab tom nce chaw pw ya no plig plig plawg plawg sab pem qaum kev ntag. Zoo li ntawd rau pem mas yeej tsis deb kiag li ntag. Ces Maiv Ntxawm poob siab nthav ces Maiv Ntxawm thiaj txawm tsa muag saib zog ntawm rau pem seb yog tus tsiaj dab tsi ua cas yuav ya nrov cuag nkaus li ntawd. Ces Maiv Ntxawm mam li tsa muag saib kiag ntawm rau pem ntsia ntsoov mus ua cas pom ib tsob nyuag xyoob tsaus tsaus. Ces saib ua cas zoo li ib pab qaib qus ces tab tom ya nce mus rau saum tsob nyuag xyoob saud. Tab sis mas saib kiag ntawm lub hauv paus xyoob ces ua cas zoo nkaus li txawm pom dheev tib tug niag ntxoov nyuam dub nciab Hnav raws twb cia niag khaub ncaws tuag tib tug niag plaub hau ntxhov ntxhov, zoo li yog ib tug niag txiv neej lawm ntag, hnav cia niag khaub ncaws lub yag tsho ntev ntev ti nkaus puag nram qaum hauv caug no. Ces nws pheej txawm cev cev tes ncav ncav ntawd rau puag saum tsob xyoob, ua rau cov niag qaib qus saud ces tab tom ya ho tshuav ib co tseem nyob rau saud. Ces me ntxawm paum dheev ces me ntxawm mam li ua tib zoo ntsia mus no, ua cas niag pem zoo li tib tug niag dab tuag xwb. Ces thaum no me ntxawm ntshaw ces me ntxawm thiaj li dhia paj paws ntws ntawd los mus ces khiav khiav los mus txog tsev mas twb tsaus ntuj lawm ib chim na. Los mus txog tsev ces me ntxawm ntshai heev lauj, ces thiaj li piav qhia niam thiab txiv. Ces niam thiab txiv kuj tias, Me ntxhais, yog tias yav tag neb twb tsis tau ua nkauj ua nraug zoo ces nyaj yuav tsis ntshai. Tej zaum tej yam uas koj pom no ces nyaj yuav yog tej nyuag xyw dhau kev xwb. Ces me ntxawm kuj nyob tsis nco qab ntshai dab tsi lawm thiab nws kuj tsis muaj mob muaj nkeeg li cas. Ces nyob nyob tau muaj li ob peb lub hlis tom qab ntawd ces thaum no kuj muaj ib tug nyuag hluas nraug, ces nws kuj tuaj tham tham me ntxawm tau li ib nyuag ntus xwb. Tus Hmoob ntawd los nws kuj nyob rau kev deb tuaj thiab. Ces tuaj tham tau ib ntus ntawd ces tus Hmoob thiaj li txawm hais rau me ntxawm hais tias, Ab me ntxawm, yog koj kam no ces kuv rov qab mus hais kuv niam kuv txiv nkawd tso, kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Ces tus hluas nkauj uas yog me ntxawm ntawd thiaj txawm teb rau tus hluas nraug tias, Tau kawg los mas, tsuas yog koj muaj siab kam hlub kuv tiag xwb ces koj tuaj coj tau kuv ces kuv yeej mus nrog koj nyob. Ces thaum no ces tus hluas nraug thiaj li txawm hais rau me ntxawm tias, Yog li ntawd ces koj nyob tos kuv na, tos kom lub hli xiab tom ntej no ntxiv qaim qaim hli no ces kuv rov qab tuaj coj koj. Ces tus hluas nraug thiaj rov qab mus tsev lawm ces ua cas tus hluas nraug txawm mus tau li peb plaub hmos. Ces me ntxawm kuj tos tos hmo twg nws yuav pw ces nws kuj txawm tawm mus saib rau puag saum lub hli, saib puas nra thiab puas qaim hli ua cas tsis pom tus hluas nraug tuaj li no. Ces niaj hmo mus saib ces ua cas zoo li lub hli twb nra nra lawm sub na, cas tsis pom kuv tus hluas nraug tuaj li ne. Ces saib saib lub hli txaus ces me ntxawm rov qab los pw no. Ua cas hmo ntawd kiag xwb ces me ntxawm pw pw lawm ib chim zoj, ua cas qaim hli nrig ces me ntxawm nyuam qhuav qi zoj qhov muag xwb no lawm. Ua cas txawm sis hnov dheev me ntxawm tus hluas nraug no twb tuaj txog ntawm phab ntsa tsev. Ces txawm sis tuaj mus tsa tsa me ntxawm hais tias, Me ntxawm, kuv tuaj txog lawm es sawv los, sawv los kuv yuav coj koj nrog kuv wb mus. Me ntxawm hnov dheev hu meej meej li no ntawm qhov tsev tuaj ntag ces me ntxawm zoo siab hlo. Ob, tej zaum ntshe hmo no ces yeej yog kuv tus hluas nraug tuaj coj kuv mus yuav xwb xwb ntag. Hnov hu meej meej li ntawd sab nraum zoov tuaj lawm ces me ntxawm yeej tsis hais dab tsi ntau li, sawv tsees los rau kiag nws sab khau ces tawm plaws tuaj mus ntag na. Ces qaim hli nrig ces me ntxawm tawm plaws tuaj txog ntua tom tog tsev ces saib ua cas tus hluas nraug zaum tib pob thooj dub nciab ntawm sab phab ntsa tsev. Ces me ntxawm tuaj txog ze tsawv ntawd ces me ntxawm thiaj li txawm hais rau me ntxawm tus hluas nraug hais tias, Ab, kuv twb tuaj lawm ces koj yuav coj kuv mus ces wb mus lawm. Hais tag li ntawd ces ua cas txawm pom tus hluas nraug cia li sawv tsees, ces thiaj li ntho nkaus me ntxawm sab caj npab ces nkawd txawm cia li taug kev ncaj nraim los mus lauj. Thaum no ces me ntxawm yeej nrog tus hluas nraug ntawd los mus ntag, tab sis mas ua cas me ntxawm txaj txaj muag thiab, ces me ntxawm txawm tsis saib tus hluas nraug ntsej muag xyov zoo li cas. Ces nkawd txawm cia li taug taug kev los mus txog pem tom ntug zos ua cas aub tom zom zaws ne. Ua cas tus hluas nraug ntawd txawm cia li coj kiag me ntxawm nkawd taug txoj niag kev mus rau pem tim lub nyuag roob toj ntxas. Me ntxawm yeej paub tias txoj niag kev no mas mus rau pem tim roob toj ntxas xwb no, tsis yog mus rau pem nraum Hmoob tej zos. Ces me ntxawm mam li hais rau me ntxawm tus hluas nraug tias, Ua cas koj coj kuv wb taug txoj kev no na? Txoj kev no tsis yog mus rau pem tim nej zos, yog mus rau pem tim roob toj ntxas xwb. Ces hais tag li ntawd los ua cas niag nraug pheej ua ntsiag twb to, pheej tsis teb ib los, pheej taug kev ua nyuj nyom nyuj nyom ua ntej lawm tas zog. Ces thaum no me ntxawm kuj xav tias li cas los ntshe txaj txaj muag thiab ces kav liam puas chawj, lam nrog nws mus seb mus rau qhov twg tiag. Ces txawm nrog nws mus ces mus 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 txog pem tim lub nyuag roob toj ntxas tid ces yog lub nyuag roob hav nyom hav tauj hav nqeeb sib xyaw pes daws ces yeej pom tej ntxa tshiab tshiab qub qub ua pawg ua lug ntau. Ces thaum no ces ua cas me ntxawm cia li nrog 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 nws mus txog kiag ntawm lub roob toj ntxas ces saib mas ntxa pawg pes lug, zoo nkaus li saib nram tej mas yeej tseem pom tej tug neeg xyoob lawv muab txiav ua peb vog pov rau nram tej na. Ces thaum no ces me ntxawm mam li nug tias, Ua cas koj coj kuv tuaj pem tim no dab tsi? Ces thaum no mam hnov me ntxawm tus hluas nraug teb tias, Ab, thiaj kuv coj koj tuaj yuav ne. Es no ces txiav peb lub zos ntag. Ces me ntxawm mas ntshaw ces mam ua tib zoo saib tsa muag saib niag hluas nraug ces hu yuv ua cas qaim hli nrig. Saib ces txawm yog niag Lib ntag lauj, ua tib tug ntsej muag o wv dub nciab xiav lus ho zoo li lub niag qhov muag mas dawb puaj paug nrov mus nrov los ntag lauj. Ces thaum no me ntxawm ntshaw ces me ntxawm thiaj li mam mloog zoj ntuj, ua cas niag sab niag tes tuav rawv kuv sab caj npab txias twb to xwb. Ces tus niag no mas ntshe yog dab tuag lawm xwb, yuav tsis yog kuv tus hluas nraug lauj. Ces Maiv Ntxawm mam li ob peb nchuav ob peb ntiag los ua cas niag dab tuag no tuav nws sab caj npab ruaj ruaj tas zog ces yeej tsis plam li ntag lauj. Ces zoo li tus dab tuag yeej tuav rawv tsis tso li ntag ces Maiv Ntxawm ob peb rub los ua cas yeej tsis plam li ces Maiv Ntxawm thiaj li tsa suab hlo quaj lauj. Ces Maiv Ntxawm thiaj li txawm hais kiag rau tus niag dab tuag tias, Au, koj txhob ua li no rau kuv. Koj twb tsis yog neeg lawm es ntshe kuv tsis kam yuav koj, kuv rov qab mus tsev, thov koj tso kuv thiab. Ces tus dab tuag yeej tsis tso li ces yeej tuav rawv ntag, tib sab niag tes txhav qhi tuav rawv ces Maiv Ntxawm quaj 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 txaus los tus dab tuag yeej tsis kam tso li ces Maiv Ntxawm thiaj xav zoj tias zaum no ces ntshe yuav tsis tau rov qab mus tsev lauj. Ces Maiv Ntxawm thiaj li txawm thov tus dab tuag tias, Au, li cas los koj yuav yuav kuv xwb no ces thov koj tso kuv, ces kuv rov qab mus tsev tso, peb hnub saum toj los ntxiv ces koj mam li lawv qab los coj kuv na, es kuv mam li los yuav koj. Hais tas li ntawd ces tus niag dab tuag mam li tso plhuav xoob xuav ces Maiv Ntxawm mam li tib chua plam plaws ces Maiv Ntxawm dhia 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 los txog pauj tim zos no ces ua cas thaum no ces los txog tsev mas ntshai heev lauj, ces yeej tsis tau luag yuav piav qhia leej twg li os. Ces los nyob kiag tau ib hmo tom qab xwb ces tus hluas nraug uas tuaj tham nws txawm rov qab tuaj txog ntua lawm. Ces Maiv Ntxawm quaj quaj ces thiaj hais rau tus hluas nraug hais tias, Ua cas koj yuav dag kuv tag npaum? Koj puas paub tias kuv tos tos koj ntsia ntsoov txoj xub ke thiab saib ntsoov lub hli tos koj xwb? Koj twb tuaj lawm ces koj cia li coj kuv nrog koj mus xwb ntag. Ces tus hluas nraug thiaj tias, Li cas hmo no kuv twb tuaj yuav koj lawm ces tau ib pliag zog koj niam koj txiv lawv pw ntsiag moo to tag ces koj tawm tuaj kuv coj koj mus yuav. Ces tib pliag zog ntawd ces niam thiab txiv pw tag ces tus hluas nraug thiaj li coj kiag Maiv Ntxawm, ces nkawd sib pug los mus sib yuav rau puag nram Hmoob zos na. Ces txog li kev los rau puag nram Hmoob zos ntawd los deb deb thiab lauj, ces nkawd taug taug kev los mus txog puag nram ib nrab kev. Ces txawm muaj ib tug nyuag choj qev, ces Hmoob muab ob tug nyuag xyoob coj los tuam hla. Ces lawv kuj muab cov xyoob coj los pua saum ob tug nyuag xyoob saud. Ces koj taug ob tug nyuag xyoob ntawd rau sab tid mas yeej co pes nto ho hnov xyoob mas nrov zom zaws ntag. Ces nkawd sib tuav tes los txog ntua ntawm tus niag choj no ces ua cas qaim hli nrig ntag lauj. Ces nws tus txiv ua ntej nws lawv qab ces ua cas nkawd saib kiag mus rau saum tus niag choj qev, nkawd tab tom nce kiag rau saud xwb ces hnov niag xyoob mas co pes nto ua zog zom zaws ces ua cas nkawd saib zog ntawd sab tid, ua cas txawm pom dheev tib tug ntxoov nyuag dub nciab ntag uas yog tib tug dab tuag ntag lauj. Tab tom taug taug kev los mus nce kiag saum tus choj thiab. Ces tus leej txiv thiaj txawm nres zog ces thiaj li hais rau Maiv Ntxawm tias, Ab koj niam, ua cas koj sim saib tid seb zoo li yog leej twg tab tom taug niag choj no los thiab tiag. Ces nkawd nres zog sawv mus saib ces ua cas tib tug niag ntxoov nyuag dub nciab tab tom taug taug los tiag lauj. Ces thaum no nkawd mus ob peb ruam ces ua cas hnov niag choj ntawd mas co pes nto ces niag tid mas yeej taug kev nrawm nroos nrawm nroos los ntag. Ces thaum no lawv peb leeg nyob saum niag choj ua ke ces ntshe nyam hnyav thiab los cas, niag choj txawm co zom zaws ces niag dab tuag taug kev ncaj nraim los mus txog kiag hauv nruab nrab choj ntawd xwb ces niag choj ob peb co ob peb co xwb ces ua cas niag dab tuag no cia li qaij hlo ces poob nrov rig ruag rau puag hauv qab choj lawm lauj. Ces thaum no ces nkawd saib zog ua cas niag dab tuag poob rau puag hauv lawm lauj. Ces pom nroj co pes nto rau hauv xwb ces nkawd thiaj taug kev nrawm nroos dhau plaws ntawd los mus rau tim ub no ces nkawd thiaj li sib cog los mus sib yuav. Ces los txog tsev ces muab lwm qaib tag ces nkawd los mus nyob tau li ob peb hmo. Ces ua cas thaum no ces Maiv Ntxawm twb xav hais tias los yuav nws tus txiv no ces nyaj yuav tso siab lawm, es yuav tsis nco qab yuav ntshai txog tus niag dab tuag ntawd lawm na. Ua cas txog rau hnub nkawd yuav rov qab tuaj mus saib niam tais yawm txiv xwb tab tom tu tu tau khoom tag, tab tom npaj hais tias yuav tuaj mus no ces thaum no Maiv Ntxawm txawm hais rau tus leej txiv tias, Ab koj txiv, dej los tag thiab ces koj nyob tos kuv ces kuv khiav khiav mus kwv ib nyuag nra dej coj los cia, ib chim zoj ob tug laus thiaj tau siv. Es nyob tsam wb mus saib niam tais li ob peb hmo ces nkawd los laus lawm nkawd kwv tsis tau dej li cas. Ces Maiv Ntxawm thiaj txawm nkaus hlo ob lub nyuag thoob thiab tus nyuag ntas ncaj nraim mus rau puag nram hav dej. Ces nws tseem mus kwv dej lawm xwb ces ua cas tus leej txiv nws kuj txawm xav tias tus poj niam mus kwv dej lawm ces nws nyob nram qab tsib taug zaum zaum nrad tos ib pliag zog tus poj niam los tso mam li mus. Ua cas nws zaum nram qab tsib taug nrad saib saib ntawd sab tim ub ces txawm txog niag kev rov qab mus rau puag nraum Maiv Ntxawm lawv zos. Ces tus txiv txawm ntsia ntsia ntawd puag tid ua cas txawm pom dheev Maiv Ntxawm. Ua cas nws twb nqa nws pob niag phuam khuam rau ntawm xub pwg, ho yeej mus tib tug plaub hau ntxheev yees taug kev nrawm nroos txog ntua phab roob sab tid ntag. Ces tus leej txiv txawm xav tias, Ab, ua cas kuv niag poj niam txawm sim taug kev mus txog tid ne? Twb hais tias cia nws mus kwv dej los cia tso wb mam li mus no na. Ces nws saib zog ces ua cas yeej tig ntsej muag tuaj mus ntsia tus leej txiv, yeej ntsej muag luag hnyav mas yeej yog Maiv Ntxawm tiag tiag ntag. Ces nws thiaj sawv tsees ces thiaj pab pawg ntws caum tus poj niam qab, thiab xav hais tias ntshe yeej yog tus poj niam xwb ces khiav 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 caum qab mus ntxeev plaws roob puag sab nraum ub, los ua cas yeej caum tsis tau tus poj niam qab li. Ces caum mus deb tsawv hu hu los ua cas ntsiag to tsis pom tus poj niam uas yog Maiv Ntxawm no li. Ces tus leej txiv mam li khiav rov qab los txog puag tim zos no ua cas pom tus poj niam tab tom kwv dej los txog tsev xwb. Mas ua rau nws tus txiv no ntshai tag li ces ua tib tug niag txog siab qhi, ua ntsej muag tuag tag yeej cev tes los mus xuas zog tus poj niam tej caj npab. Ces thiaj hais rau Maiv Ntxawm tias, Maiv Ntxawm, puas yog koj los tsis yog? Ua cas kuv twb pom koj taug kev mus dhau rau roob puag sab nraum ub lawm ne, cas koj tseem nyob ntawm no thiab? Ces Maiv Ntxawm thiaj txawm teb rau nws tus txiv tias, Ab, kuv yeej tsis tau mus, pas tas kuv mus kwv dej rau puag nram kwj ha lawm xwb. Thaum no ces twb ua rau nws tus txiv ntshai tas zog ces nws thiaj li hais rau Maiv Ntxawm tias, Au, koj niam, yog li no lawm ces wb txhob mus saib neej tsa kav liam puas chawj. Ces Maiv Ntxawm thiaj tias, Ab, li cas koj twb yuav tau kuv los tau ob peb hnub no lawm ces wb rov qab mus saib nkawd tso. Ces sib cav mus mus los los ces niam pog thiab txiv yawg thiaj tias, Me tub, yog kawg los mas nyab hais yog lawm. Koj twb coj nyab nrog peb nyob li ob peb hnub no lawm ces twb ua plig tej tag ces koj coj nyab rov qab mus saib cov laus, mus saib niam saib txiv lawm. Ces thaum no tus txiv uas yog Maiv Ntxawm tus txiv no ces lam nrog Maiv Ntxawm tuaj mus xwb los yeej tsis qab siab kiag li. Ces tuaj txog puag nram neej tsa zos ces thiaj li mus pab niam tais txiv ua liaj ua teb tau li ib ob hnub ntawd. Muaj ib hnub ntawd tav su nrig ces tab tom ua teb tshav ntuj kub kub ntag. Thaum no ces nkawd txawm zaum zoj ntawm tsob nyuag qab ntoo ces Maiv Ntxawm saib zog ntawm sab tid, ces txawm ib phab roob nyob sab tid ces txawm muaj ib co nyuag kab tsib ntau ntau rau sab tid thiab. Ces Maiv Ntxawm thiaj txawm nroo nyuag lo rau Maiv Ntxawm tus txiv hais tias, Ab, koj txiv, ua cas tshav ntuj kub kub nqhis kab tsib, koj mus sab tid koj mus lov ob peb tug kab tsib rau wb tau noj seb. Ces tus leej txiv ncaj nraim dhia dhia rau nram kwj ha ces ntab plaws sab tim ub ces nws mus txog ces nws txawm lov tsuag tsuag tau kiag ob peb tug kab tsib ntag na. Ces nws tig loo rov qab los saib nws tus poj niam zaum rau puag pem tsob nyuag qab ntoo no. Ua cas nws txawm pom dheev ces zoo li muaj ib tug me nyuam yaus me me, ces txawm ntho nkaus Maiv Ntxawm tes rub kiag ntawm lub pem nyuag koog nroj zog tsaus lawm, thaj tsam li plaub tsib nyuag dab rau pem toj lawm. Ces nws saib zog ua cas muab Maiv Ntxawm rub tso plhuav pem ces niag poj ntxoog ntawd txawm cia li tawm plaws pem nyuag koog nroj pem ncaj nraim los txog ntua ntawm qhov chaw Maiv Ntxawm zaum. Ces niag poj ntxoog cia li los mus pw nthi rau ntawd lawm ntag. Ces tus leej txiv mam saib zog ua cas ib nyuag ntsais muag xwb ua cas txawm sis yog Maiv Ntxawm pw tib tug xyab lus rau puag tim tsob nyuag qab ntoo tid. Ces tus leej txiv thiaj nqa ob peb tug nyuag kab tsib no khiav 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 los txog ces ua cas txawm cia li hnov tus poj niam ntsaj ntsaj lawm. Ua cas Maiv Ntxawm cia li ntsaj ntsaj mob mob tas zog. Tus leej txiv thiaj tias, Koj niam, yog ua cas rau koj koj yuav ntsaj tag npaum li no? Ces txawm hnov tus poj niam uas yog Maiv Ntxawm ntawd ntsaj ntsaj hais rau tus leej txiv tias, Ab, koj txiv, yog ua cas yuav mob kuv lub plab tag npaum li no, ntshe kuv yuav tuag li os. Ces tus leej txiv mas nws twb pom thiab nws twb paub ua ntej los. Ces nws thiaj xav tias, Tus li no ntshe tsis yog kuv niag poj niam pob, yog niag poj ntxoog xwb. Ces nws thiaj tias, Koj niam, yog tias koj mob mob tsis zoo no ces koj nyob kuv nrhiav tshuaj rau koj noj seb koj puas yuav zoo li cas. Ces nws pw twj ywm ntawd ces tus leej txiv thiaj mus tu tsuag tsuag tau ob peb txoj hmab tswv quav ntawd lawm. Coj los txog ntua ces tus leej txiv thiaj tias, Koj niam, muab koj sab tes rau kuv pab koj zawm seb koj puas yuav zoo. Ces muab ob sab niag tes coj los mus ua ke ces muab txoj hmab no khi tsuag tsuag rau ces tus poj niam thiaj tias, Koj txiv, ua cas koj muab kuv sab tes ua li no? Tus leej txiv thiaj tias, Au, koj niam, koj mob mob plab ces muab ua li no koj thiaj zoo. Ces muab khi tes khi taw tsuag tsuag tag ces tus leej txiv muab kiag cov niag hmab uas seem no quav tsuag tsuag ua ib ntwg tuav ntawm tes ces xuas cov niag hmab tswv quav no nplawm lauj. Ces nplawm ces ua cas nti mus nti los ces ua cas ob peb nplawg xwb ces saib cas tsis yog niag poj niam, ua tib tug poj ntxoog. Ces thaum no niag poj ntxoog nti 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 li cas los ua cas tus leej txiv muab pav ruaj ruaj rau lawm ces niag poj ntxoog yeej sawv tsis tau thiab yeej khiav tsis tau li ces tus leej txiv muab nplawm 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 txaus ces zoo li niag poj ntxoog ntawd ces tsis nti lawm ntag, zoo li niag poj ntxoog ntawd tej ntsej muag ces twb tawg tas li. Ces tus leej txiv mam mus fawb pem koog nyuag nroj pem ces ua cas pom nws tus poj niam pw tib tug tsaug tsaug zog ua pa sum sum rau pem ces tus leej txiv thiaj coj kiag Maiv Ntxawm los mus txog tsev. Ces thaum no ces tus leej txiv thiaj li coj los mus zov li ib chim zoj, coj los nrhiav tshuaj los pab thiab ces tus poj niam thiaj xeev rov qab los mus. Ces thaum tus poj niam xeev rov qab los mus ces ua cas Maiv Ntxawm txawm cia li tsis paub tom ntej tom qab, ua cas nws txawm cia li saib saib nws tus txiv tag nws cia li tsis paub nws tus txiv lawm. Ces Maiv Ntxawm txawm cia li ua tus neeg tsis fem feeb tsis meej pem pes tsawg. Thaum no ces nws tus txiv thiaj txawm coj kiag nws rov qab los rau pem nraum lawv zos. Ces los mus nyob tau ib ntus tom qab ntawd ces ua cas Maiv Ntxawm txawm cia li tsis feeb rov qab los mus li. Nyob nyob mas tej thaum nws ntsia ntsia rau pem tom tej ntug zos, Mas nws yeej hais rau lawv hais tias nws pom ib tug niag poj ntxoog nyob rau pem tod yuav los coj nws no. Ces tau ib ntus ntawd mas nws yeej ua niag neeg vwm vwm hais lus tom ntej tom qab lam tau lam taw tes nram tej pem tej tias pom dab pom poj ntxoog. Ces thaum no nws tus txiv mas yeej ua neeb ua yaig kho nws kawg nkaus tab sis mas xyov yuav ua cas yeej pab tsis tau li. Ces nyob nyob tau muaj ib tog hli ntau tom qab xwb ces nws tus poj niam uas yog Maiv Ntxawm no mob mob tas zog, mob mob tsis zoo, ua neeb yaig kho tsis zoo ces tus poj niam txawm cia li tuag lawm na. Ces thaum tuag tag ntawd ces lawv thiaj muab Maiv Ntxawm coj los mus pam rau hauv zos lauj. Ces lawv muab nws pam ntawd ces tab tom ua keej ua nruas ntag ces yav yuav tsaus ntuj mas yeej hnov aub mas tom ntsia ntsoov paub tom txoj ncauj ke. Ces ua rau cov laus yeej paub twj ywm hais tias yeej yog muaj dab poj ntxoog yuav los coj peb tus neeg tuag lawm xwb xwb ntag. Ces lawv thiaj muab qab lauj kaub coj los pleev tus tuag ntawd tej ntsej muag tag tib lub dub nciab li ntawd, kom dab poj ntxoog los txog los tsis pom qab yuav coj li cas li no na. Ces muab pam tsuag tsuag tau li ob peb hmo xwb ces thiaj muab Maiv Ntxawm kwv si coj mus faus rau pog tim roob. Ces muab faus tag tau li peb plaub hnub tom qab ntawd xyov yuav ua cas thaum no Maiv Ntxawm tuag tag ces txawm rau Maiv Ntxawm tus txiv, nws txawm cia li kho kho siab tas zog zoo nkaus li taug txoj kev twg los niam kho siab zuj zis xwb. Muaj ib hnub ntawd tshav ntuj nrig ces nws thiaj txawm rov qab mus saib Maiv Ntxawm lub ntxa rau puag tim roob toj ntxas no. Ces mus txog ces nws mus quaj quaj nyiam nyiav tag ces nws txawm xav tias, Ab, ib sim niam txiv yuav nco nws tag npaum no, es cia kuv lam nce ntoo nrhiav chaw nkaum saib seb puas lam yuav yog dab poj ntxoog los coj kuv tus poj niam lawm xwb no na. Ces nws thiaj nce hlo ib tsob nyuag ntoo nyob ze tsawv ntawd ces mus nyob puag saum ib ceg ntoo puag saud tos tos zos zos ib chim zoj. Tav caij uas hnub twb qaij nroos los ua cas du lug yeej tsis pom muaj dab tsi los mus li. Ces nws txawm xav tias, Ab, li cas los twb tsis muaj dab tsi ces kuv yuav rov qab mus tsev xwb. Tej zaum tus poj niam tuag ces yeej tuag lawm tiag tiag ntshe yuav tsis sawv rov qab los lawm. Ces nws tab tom npaj yuav nqis los mus xwb ua cas thaum no ces txawm hnov tej noog mas quaj zom zaws ntag lauj. Cuag nkaus li muaj dab tsi los mus phoom tej nas tej noog nyob cheeb tsam ze ntawd mas quaj nrov xiv ntxuaj tig no plig plig plawg plawg ya zom zaws rau ub rau no ntag. Ces ua rau tus leej txiv no ceeb plhuav ces thiaj xav tias ua cas nas noog yuav ceeb quaj cuag li ntawd, yog muaj dab tsi los mus tiag ne. Ces nws txawm nres zog tsis tau nqis saum tsob ntoo saud los mus ces nws txawm saib saib ntawd rau puag nram tej pem tej no. Ua cas zoo li thaum no ces tus nyuag duab ntxoov ntxoo tab tom pib ntxoov luam tej qhov hav ces ua cas txawm cia li hnov mob maub hav zoov zoo nkaus li yog tej nyuj tej twm mob maub los mus ntag na. Nrov zig zuag zig zuag zig zuag los mus ntag ces nws txawm saib saib seb los txog seb yog tus sim zeej dab tsi no na. Ces tus txiv nyob ntawd tos tos ces ua cas ib pliag zoj xwb las, hnov maub no ri rua ri rua ri rua zig zuag zig zuag los mus tshwm plaws ntawm lub nyuag ntxa ntawd ntag. Ces tus leej txiv nce nyob puag saum tsob ntoo saud pom dheev ces hauv yuav ua cas tus niag los mus tshwm plaws ntawd ces txawm yog nws tus niag poj niam ntag. Tib tug mas ntsej muag o wv, niag li ncauj mas liab ploog ntxeev lees xwb. Lub ntsej muag ces yeej tsis thooj li ntsej muag neeg li ces ua tib tug niag mas txaus ntshai tshaj plaws ces thaum no ces tus leej txiv mas tshee ces saib ces ua cas nws niag poj niam uas yog tus niag dab tuag ntawd cia li los mus nyob ntawm lub nyuag ntug ntxa ntawd ces cia li plim plim pliaj xam xam rau puag saum tej pem tej. Ces nws tus txiv mas ntshai kawg nkaus tsam ib pliag niag dab tuag ntawd lam ntsia tuaj mus pom nws nyob puag nram tsob nyuag ntoo thiab ces nws mas tshee tshee ces niag dab tuag xam xam nram tej pem tej txaus. Ces zoo li lub ntuj tsaus zus lauj, niag dab tuag yeej tsis txawj khiav li ces tus leej txiv no tsis pom qab yuav nqis khiav los mus tsev li cas thiab. Ces nws pheej tos kom tus niag dab tuag no khiav tso nws mam li nqis khiav los mus tsev no na. Ces tos ib pliag zoj los ntev zus lub ntuj tsaus zus tuaj ces thaum no tus leej txiv mas nyuaj siab kawg nkaus lauj, ces nws nyob nyob twb tsaus ntuj ntawm qhov muag. Ua cas txawm hnov ib co suab neeg sib tham nrov li loo li loo pli pos pli pos, khiav pij pij poj poj los txog kiag ntawm lub ntxa. Ces txawm hnov tham ob peb los meej meej kiag hais tias, Au, peb yuav mus no rau puag tid os thiaj li txog qhov chaw lawm. Sib tham li ntawd ces ua cas txawm hnov cov niag neeg ntawd txawm cia li muab nws tus poj niam uas yog tus niag dab tuag no coj taug kev maub hav zoov. Ces maub maub no zig zuag zig zuag mus rau puag tim daim roob lawm. Ces ntshe cov niag sib tham zom zaws ntawd ces txawm yog niag poj ntxoog los mus coj niag dab tuag ntawd xwb no na. Ces mloog mloog mus ntsia puag tim ub lawm ces tus leej txiv mam li nqis plhuav saum tsob nyuag ntoo saud ces yawg mam li dhia paj pawg ntws rov qab los mus tsev. Ces los mus txog puag tim tsev no ces yawg mas ntshai kawg nkaus ces txij kiag li ntawd los mus ces tus leej txiv thiaj ua ib siab, ces hnov qab tus poj niam no mus ces thiaj tsis nco txog tus poj niam ntawd ntxiv lawm xwb no na. Es ib tsoom kwv tij phooj ywg cov mloog sawv daws, zaj no los kuj yog ib zaj dab neeg luv luv xwb, ces kuv muab tham rau peb mloog ua ke ua txoj kev lom zem coj los mus xaus cia li no. Es peb mam ho sib coj qab los mus mloog dua lwm zaj nyob rau hnub tshiab tom ntej no ntxiv thiab. Sawv daws nyob zoo.